Matthai bung 4. Jesu khemna. Huai khitin Diabol khem a om dingin gamdai ah kha pi lutin Jesu a omta hi. Huai ni 40 leh zan 40 an a ngolh nungin a gil a hong kialta hi. Khempa a hong pai a, a kiangah, Pathian Tapa na hih leh hiai suangte tanghou suaksak dingin thu pia in, a chi hi. Himahleh aman, Tanghou kia in mihing a hing kei ding, Pathian kam a thu pawtte in a hing zaw ding chih gelh ahi ngal a, chiin a dawng hi. Huai zohin Diabol in kho siangthou ah a pi lut a, Pathian temple tungzum ah a koih a, a kiangah, Pathian Tapa na hih leh kikesakin, na tungthu ah angelte thu a pe ding a, a khut un a hon dom ding uh, huchilouin zaw na khe in suang na sui kha ding chih gelh ahi ngal a, a chi hi. Jesu'n a kiangah, Toupa na Pathian ze-et ken chih gelh ahi zaw, a chi hi. Huan Diabol in tang sang tak ah a pi nawn a, khovel gam tengteng leh a thupina a ensak hi. Huan a kiangah, Bokkhupin hon bia in, hiai tengteng ka hon pe ding, a chi hi. Huai takin Jesu'n a kiangah, Setan, hiai akipan pai mang in, Toupa na Pathian na biak ding, ama na kia na sep ding ahi chih gelh ahi ngal a, a chi hi. Huai zohin Diabol in a paisan ta a, ngaiin, angelten amah na a hong sepsak uhi. Galili gam a Jesu nasep patna. Huan Johan a man uh chih Jesu'n a zak phetin Galili ah a kihemkhia hi. Nazareth khua a paisan a, Kapernaum ah a om nilouh a, huai tuh Zebulun leh Naphtali uk tuipi gei a om ahi a, zawlnei Isai kam a a thugen kholh tangtunna ding ahi. Dil lam a Jordan gal a Zebulun gam leh Naphtali gam, Gentailte Galili gam a mial nuai a tute vak thupi a mu ua, sihna lim nuai a tute tungah vak a hong suakta, chi a a gen hong tung theihna dingin. Huai hun akipanin Jesu'n, Kisik un, vangam a naita, chiin thu a genta hi. Ngaman mi lite sapna. Huan Galili tuipi gei a a vak kawmin unau nih, Simon Peter kichi a unau Andrew toh tuipi ah len pai lai a mu a, amaute ngaman mi ahi him uhi. Aman a kiang uah, Hon zui un, mihing man dingin ka hon bawl ding, a chi hi. Huchiin a lente uh nuse pahin amah a zuita uhi. Huan huai akipan a pai zel a, unau dang nih, Zebedai tapa Jakob leh a unau Johan a pa uh Zebedai kiangah long a a lente uh bawlphain a mu a, amaute a sam hi. Huchiin a long leh a pa uh nuse pahin amah a zuita uhi. Jesu thuhilh leh nasepna. Jesu'n a sinagogte ua thuhilhin lalgam tanchin hoih genin mite natna chiteng leh hatlouhna chiteng hihdamin Galili gam tengteng ah a pai vialvial hi. Syria gam tengteng ah a tanchin a thangta a, a kiangah mi damlou tengteng, damlouhna leh natna chih thuakte, dawimatte, kaihveite leh zawte a hong pai ua, a na hihdam hi. Galili gam akipan, Decapolis akipan, Jerusalem leh Judea akipan leh Jordan gal akipanin mipi tampi takin amah a zui uhi.